Homse mängu kaanepoiss Markus Poom. Koduväljakul ootab meid ees Tartu Tammeka. Mida homsest mängust oodata? Ma arvan, et tuleb igati hea mäng, et kaks väga head vastast. Tammeka on nüüd ka saanud siin paar head võitu, mängivad praegu väga hästi, et igati atraktiivne mäng tuleb. Ja ma arvan, et pealtvaatajatele kindlasti on selles mõttes tore näha, kuidas Flora Tammeka üksteise vastu mängivad. Et ma arvan, et midagi lihtsalt ei tule ja ma arvan, et tuleb tõesti väga parem mäng. Kui sa nüüd mõtled Tammekale, mis sulle selle võistkonnaga seostub? Millist jalgpalli mängiva võistkonnaga tegemist on? Ma ütleks, et just kui vastasel on pall, siis nad on üsnagi kaitseformatsiooniga. Aga just üritavad ka ise mängida kiiret üleminekut peale, ehk siis rünnata äärest ja neil muidugi Koskor on väga palju vära üleanud see hooaeg, nii et selles mõttes ma arvan, neil on üsnagi bilansis selline meeskond. No, Tammeka on nüüd peale meie oma poisi Henri Järvelaiu liitumist saanud uue hingamise viiest mängust, neli võitu, viik seal hulgas võidud Kalju ja Transi üle. Mis sa arvad, kas see, et Henri, kes Florat läbi ja lõhki tunneb, tuleb homme Tammekale kõvasti kasuks ja meile kahjuks? Ma usun küll, et isegi meile võib kahjuks tulla, kuna me teame trennidest, et Henril on väga hea vasak jalg ja me teame tema tugevusi ja selles mõttes ta on Tammeka jaoks olnud ka väga hea mäng ja väga hästi on sinna sulandunud sisse, et ega meil lihtne tema vastu homme ei tule kindlasti. Ja samamoodi on võimalus tall jagada Tammekale natuke siseinfot Flora kohta, et milliste taktikate mõtetega võidakse peale tulla? Jah, muidugi, et eks sellega tuleb arvestada, kui sa saada mängija laenul, aga see on osa jalgpallist. No, viimastes mängudes on tegelikult täitsa rõõmustav hulk pealtvaatajaid staadionil olnud. Alati võiks neid muidugi rohkem olla. Mis sa inimestele ütled, miks peaksid kõik homme 19.30 siin samas Ale Kokk Areenal olema ja need praegu tühjad tribüünid ära täitma? Ma arvan, et esiteks on reedene päev, et tööpäev on lõppenud, siis on hea tulla staadionile mängu vaatama, nautima seltskonnaga. Ja noortele just, et enne kooli võib-olla veel viimast võimalus, et saada see hea emotsioon ja nautida head jalgpalli. Aitäh, Markus, ja edu teile homme!